ผมกำลังจะเดินไปที่นั่น แล้วพี่ล่ะ จะไปด้วยกันไหมในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านอลงกรณ์พลบุตรอดีตรองประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศสปทคนที่1กล่าวเปิดงานครับในช่วงของ International Session ครับผมเรียนเชิญค่ะสวัสดียามบ่ายนะครับ Good afternoon ตาเจ้าหาวความจริงภาคบ่ายเป็นภาคที่ลำบากที่สุดแต่ว่าเมื่อเป็นการประชุมแบบ International Forum ก็รู้แล้วแต่เป็นเรื่องน่าสนใจมากตอนเป็นรัฐมนตรีไปเจรจาที่วอชิงตันกับนิวยอร์กนั่งข้างๆผมคือท่านนายกรัฐมนตรีด้านอีกด้านหนึ่งก็คือรัฐมนตรีต่างประเทศข้างหน้าก็เป็นพวกบริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริกาเปิดว่านายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยจบออกซฟอร์ดท่านก็บรรยายพูดอะไรเสร็จพอถึงขั้นคำถามท่านก็โยนมาบอกให้รัฐมนตรีอลงกรณ์ตอบผมกำลังอยู่ในสถานะแบบนี้ครับอยู่บนโพเดียมแต่นั่นนั่งอยู่ผมก็เลยบอกว่าก็เลยต้องบอกเหมือนกับบอกที่นี่นะครับว่าผมจะตอบคำถามทุกคำถามแต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้อธิบายไปมากแล้วผมก็จะพยายามที่จะตอบนอกเหนือจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดไปแล้วแล้วผมก็จบเพราะเราจบที่เดียวกันเราก็คงจะตอบได้พอสมควรคือจบออกซฟอร์ดพวกสภาธุรกิจอเมริกันก็ประธานบริษัทโคคาโคล่าแคทเทอร์พิลล่าอะไรต่างๆก็เลิกคิวคือฟังผมพูดภาษาอังกฤษนี่มันไม่น่าจะใช่ออกซฟอร์ดผมก็บอกว่าเนี่ยท่านนายกท่านจบออกฟอร์ดยูนิเวอร์ซิตี้ผมเนี่ยจบออกฟอร์ดดิกชันนารีหัวเราะกันทั้งโต๊ะเลยหลังจากนั้นผมพูดภาษาอังกฤษอย่างไรก็ใต้เขาก็เข้าใจหมดเลยนะครับก็เช่นกันเรื่องของคริปโตเคอเรนซีเรื่องของ ICO เรื่องของบล็อกเชนเทคโนโลยีเรื่องของการจัดงานคริปโตเอ็กซ์โปครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหม่เป็นเรื่องที่เราไม่ได้รู้หมดแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่อยู่ในวงจำกัดแค่ประเทศไทยแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ international ความเข้าใจที่จะเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อเราได้เปิดโลกของความรู้โดยการรับทราบถึงประสบการณ์แล้วก็รับทราบถึงการประกอบการของนานาประเทศซึ่งขณะนี้เนี่ยต้องเรียนว่าการถ่ายทอดความรู้เทคนิคมันได้เกิดสิ่งหนึ่งก็คือความร่วมมือมันได้ connect โลกเข้าหากันแล้วมันได้ connect สิ่งสำคัญที่สุดคือโอกาสของคนที่แทบจะไม่เคยมีโอกาสหรืออาจจะเคยมีโอกาสแต่โอกาสที่เล็กมากน้อยมากอยู่ในชุมชนเล็กๆแม้แต่สินค้าชุมชนอย่างที่ท่านนายก อ.ศตพลพยายามส่งเสริมแต่วันนี้เรากำลังจะเอาผู้ประกอบการของเราในทุกภาคส่วนไม่ใช่เฉพาะทางด้านคริปโตเคอเรนซีหรือ ICO ซึ่งเป็นเครื่องมือหรือเป็นซูเปอร์ไฮเวย์สำคัญแต่เรากำลังจะทำให้เรื่องของการค้าเรื่องระบบการแลกเปลี่ยนเรื่องระบบการลงทุนเนี่ยที่อยู่ตามหมู่บ้านตำบลอยู่ตามตอกซอกซอยเนี่ยออกมาสู่ซูเปอร์ไฮเวย์ให้ได้และนี่คือสิ่งที่แจ็คหม่าเคยทำเพราะฉะนั้นนั่นก็คือสิ่งที่ผมคิดว่าเมื่อครั้งแจ็คหม่าเริ่มคิดจะทำอาลีบาบาก็ไม่ได้มีอะไรที่จะทำได้เพราะว่าไม่มีเครื่องมือสำคัญคือทุนแล้วก็โมเดลธุรกิจแล้วก็คนแต่วันที่เขาเดินเข้าไปหา
ซอฟต์แบงค์ประธานซอฟต์แบงค์คือมาซาโยชิซังเนี่ยเขาก็ซื้อไอเดียมันเหมือนสตาร์ทอัพมาซื้อไอเดียเขาก็ลงทุนวันนี้เจ้าของอาลีบาบาจริงๆไม่ใช่แจ็คหม่านะครับคนไทยยังเข้าใจผิดกันแจ็คหม่าเป็นหุ้นหนึ่งแต่เป็นผู้บริหารหรือสัญลักษณ์อาลีบาบาหุ้นใหญ่ที่สุดเจ้าของคือซอฟต์แบงค์ของญี่ปุ่นแต่ตัวริเริ่มเป็นคนญี่ปุ่นจริงแต่เชื้อชาติเกาหลีเพราะฉะนั้นเนี่ยคือโลกของความเป็นจริงมันต้องมีการเริ่มต้นและแพลตฟอร์มที่สำคัญคือมันมีตัวอย่างที่เราต้องเรียนรู้และวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราจะได้มาฟังอีโคซิสเต็มของเรื่องนี้จากหลายประเทศมาได้ฟังประสบการณ์ของการเริ่มต้นของการขยายตัวหรือแม้แต่การเปลี่ยนแพลตฟอร์มเดิมมาสู่แพลตฟอร์มใหม่ๆมันก็เชื่อว่าทุกภาคส่วนที่มาร่วมในการแสดงความสนอกสนใจซึ่งเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ต่อการเปลี่ยนแปลงมันต้องเริ่มต้นจากความสนใจจึงจะเกิดความเข้าใจและก็ใช้ประโยชน์นั่นคือพระดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9เข้าถึงเข้าใจใช้ประโยชน์ด้วยเหตุนี้เองในการที่จะสร้างนวัตกรรมทางการเงินการลงทุนใหม่ภายใต้เทคโนโลยีใหม่อย่างบล็อกเชนเพื่อให้ประเทศไทยก้าวสู่ Thailand 4.0 เพื่อให้สามารถก้าวขึ้นเป็นประเทศพัฒนาแล้วให้พ้นจากการเป็นประเทศที่ติดกับการเป็นประเทศรายได้ปานกลางมาไม่ต่ำกว่า20 ปีหรือ2 ทศวรรษเพราะเราไม่มีเครื่องมือใหม่ๆเราถึงต้อง change โมเดลเศรษฐกิจแล้วเรากำลังมีเครื่องมือที่เป็นโทรสำคัญและที่สำคัญคือคนของเราจะเป็นโทรสำคัญที่สุดยิ่งกว่าเทคโนโลยีแต่วันนี้เราได้มีโอกาสเอาคนจากหลายประเทศทั่วโลกต้องขอบคุณ ETA แล้วก็หุ้นส่วนพันธมิตรสปอนเซอร์ที่จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นมาก็หวังว่าภายใต้ความร่วมมือและการริเริ่มจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญนะครับก็ขอให้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เป็นความภาคภูมิใจต่อไปในอนาคตของวันข้างหน้าของพวกเราทุกคนนะครับขอขอบคุณและก็ชื่นชมและเป็นกำลังใจขอให้ก้าวเดินต่อไปขอบคุณครับนะครับและจากนี้ไปนะครับต้องขอบคุณด้วยครับแล้วก็จะเป็นช่วงเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับเดี๋ยวเราจะมีการนับถอยหลังแล้วก็กดสตาร์ทนะครับพร้อมๆกันนะครับโอเคครับคุณหญิงครับค่ะก็ขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะคุณอลงกรณ์พลบุตรนะคะอดีตรองประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศนะคะสปท.คนที่1นะคะได้กล่าวเปิดงาน International Session เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและนะคะเดี๋ยวเรานะคะนับพร้อมกันเริ่มนับถอยหลังพร้อมๆกันนะคะและเมื่อนับถึง1ครับเราก็จะให้ท่านประธานนะคะช่วยกดปุ่ม startเพื่อเริ่มในส่วนของ International Session กันค่ะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สัตพล จันทรงค์นะคะร่วมกันเปิดพิธีในส่วนของ International Session ด้วยกันค่ะถ้างั้นครับถ้าเราพร้อมแล้วนะครับถ้าคนไทยเริ่มนับ5ถ้าฝรั่ง5 4นะครับเอาให้เต็มที่นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับผมจะขออนุญาตนับเป็นภาษาไทยแล้วกันถ้าพร้อมแล้วนะครับเริ่มครับ5 4 3 2 1 startดังๆครับให้กับประธานนะครับในการเปิดงานสุดยอดนะฮะโอ้โหภาพนี้ Welcome to grand opening of the International Session Crypto Thailand Expo 2018 ค่ะครับแล้วโอกาสนี้นะครับขอขอบคุณนะครับคุณอลงกรณ์พลบุตรครับอดีตรองประธานสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศสปท.คนที่1ครับที่มาเป็นนะครับประธานในพิธีนี้ด้วยนะครับเอาละครับแน่นอนครับเราเองนะครับ International เราเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วเรามีคอนเทนต์ดีเรามีเรื่องราวดีที่จะบอกคนไทยทีนี้เรามาลองฟังครับว่าผู้ที่จะมานะครับมาบอกเราว่าคุณจะสำเร็จในระดับโลกได้อย่างไรนะครับในหัวข้อนะครับ how to market and sell ICO worldwide successfully นะครับคือการทำ ICO ให้สำเร็จในระดับโลกเขาทำอย่างไรก็ทำการตลาดยังไงนะครับวันนี้เรามีคนที่สำเร็จจริงทำได้จริงนะครับ
อยู่ในอินเทอร์เน็ตเลยคน Google เราจะเจอนะครับและคนแรกครับคือใครครับคุณหญิงครับ ค่ะนะคะ so next coming we would like to invite all the speaker about how to market and sell ICO worldwide successfully. Yes. So we would like to invite all the great speaker on the stage. First, Mr. Heaven O'Leary, founder of BlockMac, please come on stage, please. Okay, And the second one, Mr. Travis Claff, co-founder and director and CMO Reward Mob. And the next one, Ms. Emmeline, co-owner ICO Network Statistics. And number 4, Mr. Maximilian Merciless, Vision and Strategy Lead OSADZ. OSADZ, okay. ขอเสียงปรบมือนะครับ Give a big applause to these speakers. So ต่อไปนะครับก็จะเชิญอาจารย์ฝนนะครับนะขึ้นมาเพื่อดำเนินรายการด้วยนะครับผมท่านอาจารย์อยู่ใช่ไหมครับนะฮะ ค่ะ ถ้าอาจารย์ฝนนะครับนะฮะอยู่ไหมครับ เรียนเชิญนะคะ ท่านอาจารย์นะคะนรินทร์ฤทธิ์นะคะเปรมอภิวัฒโนกุลนะคะที่ปรึกษา ICO ของสมาคมการค้าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อธุรกิจท่องเที่ยวของเรานะคะมาเป็นพิธีกรรับเชิญในงานนี้นะคะ โอเคนะฮะท่านอยู่ไหนครับผม ค่ะ นะฮะ โอเคนะคะเดี๋ยวท่านกำลังเดินทางเข้ามานะคะในส่วนนี้นะคะค่ะก่อนอื่นเราอยากจะ welcome นะครับ say welcome to Thailand ได้ไหมครับ ได้ไหม welcome to Thailand นะครับ to speakers ของเราได้ไหมครับพบนับ 1 2 3 นะครับขอหนึ่งที welcome to Thailand นะครับ 1 2 3 yes ตบมือให้ตัวเองด้วยครับโอ้โหเป็นเขาเรียกว่าเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะครับอยากให้เขามาช่วยเราต้องนะครับดูแลจิตใจเขาก่อนเลยนะครับช่วงนี้อาจารย์ฝนมาหรือยังครับผม เรียนเชิญค่ะ โอเคงั้น งั้น ขอเสียงปรบมือแล้วกันนะครับอีกที ค่ะ ครับ ขอเรียนเชิญค่ะท่านอาจารย์นะคะนรินทร์ฤทธิ์นะคะเปรมอภิวัฒโนกุลค่ะที่ปรึกษา ICO สมาคมการค้าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อธุรกิจท่องเที่ยวค่ะเรียนเชิญค่ะ ครับผมเรียนเชิญครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ ค่ะ เชิญครับ เราก็คงต้องมอบเวทีให้กับทุกท่านนะคะ ครับผม so welcome to section of the international session thank you very much โอเคเดี๋ยวลองคุย All right, ladies and gentlemen, it's my privilege to be moderator for this sessions. Okay, so on the stage here we have the very experienced. Okay, I must say it's experts in the industry. Okay, and they have an experience to deal with the blockchain and the cryptocurrencies in many industry, and I must say across the global. Okay, view, so that it will be our benefit, okay, to have their idea by sharing even their business models and also their experience by participating with the industry all over the place, okay? So that will be beneficial for both you yourself as an entrepreneurs or investors and also for the governors, okay, those who are making the regulations, okay? So with that, allow me to start from the gentleman that sit nearest to me, Mr. Maximilian, okay? So good to have you here, and I would like to have you sharings, okay, for what you're doing. Since we have a chance to meet yesterday and exchange a little bit of an idea of what he is doing and his company is doing, which is very, I must say, very interesting. Okay, and some I would say it's changing the world for those like retail stores. But I don't want to talk too much because we have the gentlemen who really know the things. So allow me to welcome Mr. Max. Let's call you Max. Okay. Let's allow Mr. Max to share what his business is doing and also his visions by participating with their industry all over the place. Okay? Okay. Thank you. Okay, thank you very much. It's been really my great pleasure and honor to be here on this first crypto event.
I am on the road show, and it's my 9th market. So I have recently gathered quite good overview about what's happening on different continents. Okay. And I would like, I have prepared a few slides Okay. to share about the project, All right. so that we can put my speech to the context. Okay? Okay. And can you please open the slides and show them? Okay. Okay, here it is. So I may stand up. So I work for the OSA project. OSA is optimal shelf availability, and we upgrade existing stores with AI, with artificial intelligence. Okay. Okay, it's supposed to work. Next, please. Okay. Okay, so it's existing business, and we do the ICO right now, and so it works already with the many big companies and businesses. I think they are pretty global and well known. So what do this company want? So it's quite traditional business for them. They're making deliveries to hundreds and thousands of stores, and they work with a lot of data. But we assume that these businesses are not efficient enough, and artificial intelligence and blockchain can help these businesses, existing businesses, with a very long history to be much more efficient. So next one, please. Okay. So as I said, we travel a lot. We participate in different contests and competitions, and we are proud of a recent win in Seoul 3 weeks ago, the biggest conference for blockchain and decentralization. We were #1, selected out of the 30 projects, and as well as other important prizes. Next one. And next one will be a little video that shows about our project. Click next and play video. Okay. OSA is a global marketplace for data. So we get a lot of data from manufacturers, we get from retailers, and we get from consumers as well. We use crowd to get the data, and we use machine learning and neural networks to give very insightful knowledges to all the supply chain participants. Next one. So that's our ecosystem, and I think ETA is also building an ecosystem. So it includes manufacturers, retailers, computation power providers, people, government. So because it's a lot about data, and we get it on one marketplace. And we use a token as a means of exchange of data on the platform. Next one, please. Okay. One before, and play video again. Okay, so this is how it works, just a little demo. So we use neural networks so that for control of the shelves and the distribution in the stores. So the picture is a little bit slow. That's a supermarket chain in Russia, our home market. And in the application, so people can make a photo of a shelf, and by using our neural networks, so it recognizes what the products are on the shelf exactly. So when you get real-time information from the point of sale, and also this information includes all the descriptions and the ingredients of all this product. Okay.
And also, this is very helpful for the shoppers like we are, because sometimes we struggle to find the proper product, and we need to read and all these labels with ingredients. But with our technology, so people can just use AI to say, let's say I want no sugar product, make a photo, and it shows which product is exactly your choice. So it helps to optimize. It's like a search engine in the store, but at the same time, when people do it, they provide the data on the platform and they get reward in our token. So this technology, because it shows the transparency in supply chain, helps to grow the business by more than 5%. That's the numbers we got from the biggest retailer from Russia by implementing this. Next one. So this technology saves money, because when retailers become more efficient, they reduce the price, so people can benefit with the better price of the product. It saves time on the shopping, and it secures the health, because we write all the transactions to the blockchain, so people can see what this product originates from. Next one. Okay, so we do an ICO and we release our token. We are in the private sale right now. Next one. This is our team of 52 people. We have 4 offices in San Francisco, in Moscow, Kiev, and Seoul. And we're going to expand in Asia. So after the finish of our ICO. And we have very strong advisory. So it's very, very good project. And on top of that, we have, as the founders, invested more than $4 million our own money. So since then, it's the first attraction of investments. Yeah. So that's our project. Yes, thank you very much. And how about your from your experience, from doing ICO from your place, and when you're participating in across the continents, what do you see? The opportunity or obstacles, or what happens? I see actually many things. As regards for the ICO, I think it's the very fast change in the world. And our partners, our sister companies, they finished the ICO in January and end of last year. Yes. So let's say now and January, it's totally new market. Okay. So I think what you see is that it's much less money coming from the crowd. Okay. But venture funds start to look at the crypto and also the family offices. And there's many new regulation. Actually, new regulation coming every day. And I think it will be much more money, different money, but invested in the crypto. Yes. And I think, it's going to be even big. But my forecast that the crypto as such would not grow at the pace it was growing last year. Okay. But there will be many interesting ongoing ICO projects. And we also quite interesting project Telegram. Okay. So the messenger introducing its own currency. So there will be more and more projects. And I think big guys also will run in ICO one day or another. Did you launch your ICO based in Russia? You launched this ICO in Russia, right? Yeah, we have the development team in Russia and Ukraine. Okay. But the fundraising we do in many markets. So in Asia. Okay. Because it's really different culture, and for example Korea, so the place where almost every person is an investor. Okay. So I think they started to understand and believe in crypto much before. So in the events like that, we'll educate and invite more people, but also people should understand that it's quite risky and volatile investments. Okay, then very last question for you. If I may ask that about the environment or the atmosphere about cryptocurrencies in Russia, whether that is kind of like the environment is kind of supportive or resistive? Well, governments are resisting always because they don't understand. And that's the first obvious reaction to anything that you don't understand, to ban. But
Russia plans to introduce crypto ruble. Ruble is like a local currency. Right. So the idea is that you buy officially crypto rubles, and then with this currency you invest in the different ICO tokens and currencies. Right. They want this regulation to introduce beginning of next year. Okay. That's what I've heard. All right, thank you very much. Okay, allow me to jump to the next beautiful ladies here. Okay, Miss Amy Lin, co-owner of the ICO Network Statistics. Okay, allow us to understand what is your business models looks like, what you do, and what's your view towards this blockchain and cryptocurrency industry. Thank you. Please. Okay. So we have formed a group that's called HZ Capital Group. Okay. And the purpose is to bring e-commerce to everyone. Okay. Yeah. So I come from a marketing background of 13 years. Okay. So what I see is there always has been a problem with retail and the online conflict. Okay. There's the business that are affected for many years, for these few years, are retail. Right. Is that right? Yes. So we have been finding a way how to combine these two parts, which is the offline and online. So blockchain and cryptocurrency has found its way to merge these two markets together. Well, not just the investors, it's not just money. It's also the user experience. In order to improve your retail experience, you need data, right? And in order to have data, you need some kind of system that can reach out to individuals. And cryptocurrency is a digital currency with a function. And that functions allow everyone to automate their way of interest that if let's say, what I mean by interest is no longer businesses are bounded by countries or governments. It would be by communities, by interest. So your currency is formed because of the interest. So imagine ETA that can be connected throughout globally. That will mean businesses for the countries that are not in. Okay. That will mean, yeah. Okay, that will mean businesses for those people, business owners in the countries that are not in, not overseas. Those businesses that are in Thailand, they can reach out overseas. Okay, so ETA is able to bring business to the people in Thailand. So this means that adoption will be much easier, business will be smoother. Okay. Yeah. So I think there is a lot of future for cryptocurrency and blockchain. It is definitely here to stay. I think we have more mic. Yeah. So that's the vision, and definitely it is here to stay. Well, in Singapore, there's actually a project called Project Ubin. It is about digitizing Singapore currency, and it allows the banks to be connected together, and that creates convenience. And for the first phase, it's about creating convenience internally within the country. The next few phases is to connect outside Singapore. And that will mean lower transaction fees, efficiency. Wow. Yeah, it will really help businesses in Singapore. Yes, yes. That will reduce a lot of the costs in the cash management and carousel, your money management, yeah. Exactly. Right. It creates businesses and also give equal chances to businesses of all sizes, be it MNC, be it SMEs. Wow. That's right. So Dubai is another example. Yes. They have created
they are actually aiming to be a blockchain city. Yes. It makes a lot of sense. Imagine you have the convenience of purchasing your title deeds for your property. And because there's a system, a way to make it very secure, there's so much convenience that you can create within a country. Right. Yeah. As long as there's transaction, it creates the kind of safety that people need to move on, and business to continue. Okay. Yeah. Yes, and you also doing the roadshow to other continent as well to offer your ICO or? Yes, I do. I Okay. recently went to South Korea. Yes. And my duty is actually as a HZ Capital Group Okay. is to give insights because there are a lot of news about cryptocurrency, Bitcoin prices up and down, Yeah. volatility and all that. And it's very easy for people to lose its way Right. and not understand what's going on. Yeah. Yeah. And from participating in different countries, different continents, how do you feel about the atmosphere of their, people participating and also the government that, dealing with the regulatory kind of stuff? Yes. I think what benefit the most is emerging countries. Yeah, because emerging countries has a lot to offer. There's a lot of resources. There's a lot of businesses with its own products and creativity. Yeah. But because the lack of being able to market outside the country Yes. easily. Yes. So as you know, cryptocurrency, it's a combination of finance Yes. and marketing industry. So with this combination, it gives a huge boost to the business. Yeah. So it's like No a new longer, tool. yeah. Yeah. Marketing has its problems, finance has its problems. Yeah. With this combination, which is what you call fintech, Right. yeah, that creates a lot of, that solves a lot of problem actually. Okay. Yes. Okay. So with that, anything else that you would like to add? I think what everybody is looking at right now is the secondary markets. It is really mass adoption. And as long as everyone is able to observe what problems they have in their businesses or in their lives they want to improve on their efficiency, it is where you can apply blockchain. And from there, if you're asking about the future of blockchain and cryptocurrency, all you need is to observe your surroundings. What do you need? Right. Yeah. Right. Okay. Thank you very much. Welcome. And as you can see that when we talk about the blockchains and cryptocurrencies, it is actually two things separate but connected somehow, right? Yeah, Yes. cryptocurrency is like when you really apply it in a currency way, right? But blockchain Yeah. itself can apply in many things. Maybe not the currency, but it can apply in different aspect, right? And you may see the example in many countries, and especially I think what has been doing in Singapore is very very interesting, okay, and very thought-looking, okay, thought for forwarding. Very nice. Thank you very much for sharing us about that. Okay, so allow me to jump to the next gentleman, Mr. Travis Croft, co-founder and director of CMO Reward Mob. Okay, so please tell us what is your business model is like, and what do you see by participating in an event like this all around the globe? Well, just let me start off by saying thank you for the hospitality here in Thailand. It's an incredible country. Been here a couple times and had a great time so far. So, as he said, my company's called Reward Mob. Our company's called Reward Mob, and we're a mobile esports powered by blockchain company. And we've been around for just over 2 years. And in the 2 years, there's been a lot of it has evolved. And we've gone through several different phases. The first one basically was trying to comply with the regulatory commissions in Canada. And one big thing for us is we always wanted to keep our business in Canada.
That was something very important. And working with the regulators over the first, say, 6 months last year, as everybody knows, the cryptocurrency economy and ICO economy has changed significantly over the last 6 to 12 months. So with us sitting down with the regulators, we've found out basically that what we needed to do to be compliant, and what they were wanting us to do is basically have a two-tone economy. So we'd have an off-blockchain token, and we'd have an on-blockchain ticket. And with that, when we did our ticket sale back in February, it became a little confusing for people having the two different economies. So with that, we made the decision to move the company from Canada to Malta. And the reason we chose Malta is because it's very ICO friendly, and allowed us to do a regular ICO, and maybe having it a little bit less confusing for our participants. So that's what we're in the process of doing right now. We're looking to do the ICO sometime here in June, and looking forward to that. So what we have basically, being with the esports, we've, as I said, been around for 2 years. We've raised about $1.3 million internally, and now we're looking to do the ICO and grow with that. What Reward Mob is right now it's a free-to-play app, and it's a software that we tack on to mobile games. And with the tack on for mobile games, it basically creates a casual esports or a competitive esports platform. And if anybody knows esports, and if they followed esports, it's a billion-dollar industry, and it's mostly contained on PCs and stuff like Xbox and PlayStation. So we're looking at moving that onto mobile and having the same frenzy as there is with the PC. Some of the tournaments with the esports have jackpots as high as $20 to $25 million over a 5-day period for the championships. And we think that everybody that enjoys esports also has a mobile phone. And so we have a very good captive audience. We just need to grow the community. And by growing the community, we've partnered with some high-end and large developers. So the total base that we have right now is we have access to over 2,500 mobile games and over 150 million downloads. So the users acquisition model that we have for our app is a little bit different than the mobile game companies, simply for the fact being is that when we sign on a mobile game company that has users, those users automatically become our users. And so we can grow our platform very, very quickly. We went basically live worldwide as of January of this year, and we already have nearly 100,000 registered users. So once we bring on more games and more developers, that number will grow very, very quickly. We're also developing an esports platform tournament that will be weekly tournaments, and the way that they access those tournaments is with our cryptocurrency called RMob. And the RMob cryptocurrency was actually developed on the Waves platform, very same as ETA, and it's something we chose because it's proof of stake instead of proof of work, and it's also very, very quick. No other platform really measured up to what we needed for speed, because if we have millions and millions of users and they're all making transactions at the same time, we didn't want it to lag, and we wanted it to be very, very quick. The other benefit that we have when people are earning and generating RMob is that we have a peer-to-peer exchange. So people basically, if they want to play on the platform, the newcomers to the platform, they'd have to buy it from existing players. And that's something that's a little bit different, and it's something that we're pretty excited about. So once again, we've been around for 2 years, and look for our ICO coming out from Malta in June. Wow, that's great. Okay, so that is a very good, another example of the interesting way to combine the cryptocurrency with other business platforms. And in this case, it's like e-sport, right? So, and that is the $1 billion. Yeah, the esports
esports community is over $1 billion per year. And Right. a lot of that is from advertisers. Wow. There's a lot of advertisers that are jumping on board. For example, the Major League Soccer in Right. the UK, all of them, like Chelsea and they all have their own esports Yeah. teams, and it's something that, as said, is mostly on PC now, but we want to migrate that over to Yeah. to mobile. So that's quite huge in Yeah. terms of capitalizations and you know, and you choose Wave platforms to accommodate this size of business transaction and number of transactions. Yeah. Okay, so this confirms that our president is pick a good choice. Okay, to give an offer to our communities. Yes. Okay, Yeah. so and how about what do you see about the regulations? Kind in point of view when you see when you have to move from place to place in order to move to the what you call the ICO friendly Yeah. continent. Well, I think that the regulations, first of all, regulations I think in the industry are needed because last year, as I said, people that have a 6-page white paper and a dream were raising $50 to $100 million, and that's to protect investors. It's not something that is really sustainable. So I think it's important to have regulations in and have an even playing field for everybody that's involved. Then everybody knows what the game is. Right now, it's sort of still the Wild West, and I think once the regulations come in, people will be able to stay in their home country and do an ICO successfully, and everybody will know what is needed to have that done and the regulatory to be compliant with the regulations. So I think it's very, very important. Yeah, so it's like if they put it like too tight, so they lose more than win, right? Because people will do ICOs to another place, and that Exactly. that is not what the other people may need that. Okay, so thank you very much for that. Thank you. Allow me to move to our last lady. Okay, Ms. Heavens, Arune Aurelio. I hope I pronounced that. Not too bad, right? Okay, thank you very much. She is now on the stage representing Mr. Shahin Nabel, the CEO of the Ethereum Group. Okay, so allow us to understand what is your business models and your point of view on this industry. Thank you. Good afternoon, everyone. Thank you for allowing us to be with you in this crypto expo, and thank you so much for our founding Mr. What's the name? Satapon. Yeah, Mr. Satapon. Yeah. I'm representing Mr. Shahin Pili because he can't come, so I'll just talk about the Ethereum. Ethereum is a utility token. We are using the token for our events because we have the events. We own the cryptocurrency expo, and at the same time, we also build a Asia Blockchain Expo. So that's the usage of the token, and we recently joined venture with ETA. So we are going to deliver worldwide the events. At the same time, we're going to promote ETA and Ethereum in our events. So I'll just want to share. I'm in the regulatory sector. So Fawn is asking that what will be our point of view for regulations. I think the coordination or collaboration with technical and the government side is very important because government has the responsibility to its people. And at the same time, if the technical people want to work with the government, then it will give more smooth relationship to both sectors because as like for example in my country last year, like the SEC is having a draft for the initial coin offering, but they're only giving like 10 million peso for each ICOs, and then when we interfere, that's the time they realize that, yeah, 10 million is not enough for an investment. So from the last 6 months, the government had the collaborations with other
IT companies, and then we are proudly to say that the government is allowing 10 blockchain startup, and the government even gave a free zone to these companies to build their blockchain infrastructure. So I think if we look closely, some governments, especially in Asia, if they don't understand the importance of this blockchain technology, they won't allow or they won't act on it. So the only thing they can act to this new technology is allowing the technical people to go and interfere and explain to them that this technology can help. Because in Philippines, we are already having the exploration for the identity management, which is being handled by Hyperledger. So maybe in Thailand, as they are more focused into finance, that would give a insight for the government to accept the technical companies and work together. And I think that gives the answer to the question. Right, thank you very much. And for her business is for Ethereums. She said that it's kind of like the utility tokens, right? And it's used among their event organizers. Your business is mainly on their event organizing, right? Yes. That's right. And then you use your cryptocurrency to ease your business to help the participants, the audience to get into your event. Easier to buy ticket and circulating the token using like, that, right? They no need to pay in fiat, so we have this token to pay us in the event. Yeah, so that will be very easy when you do it's like the global event, something like that, when people come from all over the place. Right. Okay, wow, that's very nice, and also the view of the regulations. Okay, so after these we have already the developer, the very important persons behind the Waves technology is right now waiting on their Skype call already. Okay, so before we jump into that, can we have a round of applause to our speaker, please? Okay. Okay, I hope you learned some. Okay, you learned some ideas of the business models, how to do the ICO. Okay, different kind of business models that can apply the cryptocurrency into it. Okay, and the view of the global regulatory bill, something like that. Okay, so okay, I would like to thank you all of you to joining us today. Okay, and hope that we can come together as a community to help bring this blockchain community together as a global community. Okay, ก็สิบมือให้กับท่านวิทยากรอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ Thank you very much. Okay ขอบคุณครับ Thank you very much Thank you very much ครับขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ฝนก็เสียงปรบมือดังๆให้กับวิทยากรหนึ่งครั้งนะฮะเชิญเข้า Skype ได้ครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งท่านนะครับที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า Waves นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเขาเรียกว่าที่เทคโนโลยีที่สมาคมนะครับ ETA Coin ใช้อยู่นะครับตอนนี้ Skype จะมาจากตรงนี้ใช่หรือไม่ครับผมโอเคถ้างั้นถ้าพร้อมแล้ว Skype พร้อมแล้วนะครับก็เรียนเชิญครับขอเชิญพบกับคุณลักขพูร์ซิงนะครับ Developer จาก Waves Platform นะครับซึ่งจะมาบอกนะครับว่าเทคโนโลยีแบบนี้นะครับมันน่าเชื่อถือยังไงและจะทำให้ท่านขยายธุรกิจได้อย่างไรครับถ้าพร้อมแล้วนะครับผมเชื่อว่าท่านอยากได้ยินเสียงดังๆเนาะคุณหญิงเนาะขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งรอบครับกับ Skype ครับมานะครับโอเค Hello Yes okay so right now we have the Thai audience to waiting for you to listen to you about Waves. Please tell us what about Waves and please introduce your company, please. Okay. Good evening, everybody. Hello, again. Hello. Yeah, good evening, everybody. Okay, good evening. Hello. Yeah, am I online?
So we would like you to interview about the web platform and what you would like to give the information about web platform to the audience in Thailand. Okay. Hello. Can everybody hear me? Yes. Okay. Good evening, everyone. Good Myself- evening to Mr. Raj Kapoor. Yes. Thank you. First of all, let me thank you all guys to inviting me over here over the voice call. And congratulations to ETA Coin for launching their coins over there. Yes. I myself working for Waves platform and being associated with the platform since last 4 months now. ค่ะก็คือนะคะเขานะคะได้ดูแลในส่วนของเว็บแพลตฟอร์มนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ได้ทำงานร่วมกันมากว่า4เดือนแล้วนะคะค่ะโอเค please come Yeah. Okay. Now the thing is, let me introduce you all to our Waves technology. ค่ะ Now, what is Wave technology? Waves technology is not a simple platform in which you are only engaged to a particular coin. Okay, neither like a Bitcoin platform, it's neither like an Ethereum platform. It's a combination of various platforms coming up in front of you. So it's like one-stop solution for all the coin makers or say the new revolutionary things which is going to come in front of you all guys. So Waves are working very hard to come up with many developments. Since ETA has taken our services as having the Waves as partner and issuing their tokens into the country. Now, hello. yes please come again please next what next Okay. We're coming up with a new technology, and that is a smart contract, which is already available into the industry, but it is much more better than the existing one. We have launched our testnets, and the things are actually running very good. We'll be coming up, say, in a couple of weeks with the real smart contracts, in which there will be various lots of security features as well as the new text. For example, there will be a multi-signature for transactions completion. 2 or more people can actually have the control over a transaction of sending the assets to anybody to or say verifying the assets. There will be mass payments which we have included, in which one person can send in one transaction to more than 100 people at one go. I hope this is one of the best feature of the technology now. Then we are coming up with the burning process of all the tokens. If you want, we can have the burnings also. We have all these things highlighted in our website. So anybody who would wish to come and have a look of what all new developments have been taken care of, they can come on baseplatform.com and have a look of it. okay Okay, so we have this time. So please, 1 minute, please tell something about Thai people to convince them. Okay, so because we quite new for this thing about the cryptocurrency or blockchain. So please, 1 minute now. So please, you can say something to our Thai people in here. In terms of convincing people, the major factor comes over here to what people actually require. See, once you are engaged into cryptocurrency world, there is no better things or no any other thing which is available as of now. Secondly, your tokens, your assets, as well as your money, the cryptocurrency is 100% safe and secure with Waves platform. Okay. okay Okay. Okay. So thank you very much for the good information about web platform and the data that you give to us. ค่ะ Thank you. That will be much better.
Thank you very much ครับผม Thank you, Thailand. Thank you very much คนไทย goodbye นะครับ goodbye please คนไทย yes ขอบคุณครับ วิดีโอตัวนี้จะทำให้ท่านเข้าใจถึงที่มาที่ไปของ ETA Coin ซึ่งก่อนอื่นต้องมารู้จักกับระบบบล็อกเชนซะก่อนเพราะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้บล็อกเชนคือเทคโนโลยีซอฟต์แวร์แบบ P2P เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งเป็นระบบส่งต่อข้อมูลดิจิทัลที่มีความปลอดภัยที่สุดถูกคิดค้นครั้งแรกเพื่อสร้างสกุลเงินบิตคอยน์ซึ่ง ETA Coin ได้ต่อยอดมาเพื่อให้สมาชิกในสมาคม ETA ได้มีสกุลเงินดิจิทัลที่เป็นของคนไทยที่สามารถแลกเปลี่ยนกับสกุลเงินดิจิทัลอื่นๆทั่วโลกได้ ETA Coin คืออะไรเป็นหนึ่งในสกุลเงินดิจิทัลที่ได้รับการยอมรับในตลาดโทเค็นออกแบบโดยสมาคมการค้าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อธุรกิจท่องเที่ยวโดยสามารถนำไปซื้อขายแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินดิจิทัลอื่นได้ทุกสกุลเงินใช้เทคโนโลยีของเว็บแพลตฟอร์มนำมาสร้างโทเค็นหรือเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่ทำงานบนระบบบล็อกเชนพร้อมมี Wallet และระบบ Ecosystem ให้ใช้งานทันทีประโยชน์ของการถือครอง ETA Coin และการนำไปใช้งานมีอะไรบ้างผู้ถือครอง ETA Coin สามารถนำไปชำระค่าสินค้าหรือบริการต่างๆได้ผ่านทาง Mobile Application ที่เข้าร่วมกับระบบ ETA Coin สามารถนำไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคและสินค้า IT ได้ที่เว็บไซต์ที่เข้าร่วมกับระบบ ETA Coin เช่น www.shoppingeta.com www.etashopping.com สามารถนำ ETA Coin ไปแลกเปลี่ยนเป็นสกุลเงินต่างประเทศในกระดานซื้อขายหรือ DEX เพื่อทำการโอนไปยังประเทศปลายทางและผู้รับสามารถนำไป exchange เป็นสกุลเงินนั้นๆได้ทันทีสามารถนำ ETA Coin ไปซื้อขายเปลี่ยนมือกันได้โดยใช้รูปแบบ peer to peer หรือ P2P ผ่าน Mobile Application หรือนำไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกับสกุลเงินดิจิทัลได้ทุกสกุลเงินที่วางขายอยู่บนระบบ Web Decentralized Exchange หรือ DEX สามารถนำ ETA Coin มาปล่อยเช่าหรือ leasing ไว้ตามระยะเวลาที่กำหนดในระบบ Lease Proof of Stake หรือ LPOS เพื่อรับผลตอบแทนเป็นโบนัสจากกำไรของกิจการเมื่อนำเหรียญมาสเต็กหรือฝากไว้ผู้ถือครอง ETA Coin สามารถรับผลตอบแทนจากอัตราเติบโตของผลกำไรส่วนต่างจากราคาเหรียญ ETA Coin ที่ซื้อมาและยังถือครองเหรียญไว้เรียกว่า Capital Gain และนี่คือคำตอบว่า ETA Coin คืออะไรเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีข้อมูลอีกมากมายสามารถเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่ www.etathai.com ETA Coin สิ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงโลกของการเงินไปตลอดกาลเครื่องมือทางการเงินของคนที่มีความฉลาดทางการเงินรีบจับจองเป็นเจ้าของ ETA Coin ตอนนี้เดี๋ยวนี้ก่อนพลาดโอกาสสำคัญในชีวิตคุณ